Biddizza ca circunni l'arma, di tia non lu limpiu di la purizza pigghiai, né lu focu di la passioni, ma di lu fruttu di lu spirluciu e decoru divinu, mudillata in formi dilicati di culuri niuru e persicu, da occhi di mari cristallinu, di celu stiddratu e di sfumaturi tirrusi, t'accittai. Infurgiati minnuzzi gerbi e in sfruntatu pettu, distinati ed appassiunati sensi, t'arricanuscii. E visti li to trizzi apparariti la testa comu longhi fila ramati a lu suli spirlucenti. Spanu lu coriu, di nudda vesti era allicchittata. La to duci peddi era comu la cchiù dilicata sita. Non visti né liniamenti né sessu, nta similitudini celesti avevi furma. Mi rapisti di mia stissu appena garzuneddu, livannu a lu toccu chiddu chi la vardata aveva palisatu. E lu disìu di tia mi pigghiò lu cori di la prima vardata nnuccenti all'ultima, cchiù attrivita e nsullenti.